Di tengah hutan yang rimbun, hiduplah seekor burung nuri yang cantik dengan bulu berwarna-warni. Setiap hari, Nuri selalu berkicau riang di atas pohon, menghibur penghuni hutan dengan suaranya yang merdu. Suatu hari, angin kencang datang dan membuat Nuri terjatuh dari pohon. Sayapnya terluka, sehingga dia tidak bisa terbang kembali. Untungnya, seekor kelinci yang baik hati menemukan Nuri. Kelinci itu merawat Nuri dengan penuh perhatian, memberikan daun dan biji-bijian hingga Nuri pulih. Setelah beberapa hari, sayap Nuri sembuh, dan dia bisa terbang kembali. Sebagai tanda terima kasih, setiap pagi Nuri berkicau di dekat rumah kelinci, menghibur sahabat barunya itu dengan lagu-lagu indah. Akhirnya, Nuri belajar bahwa persahabatan sejati adalah harta paling berharga, dan kini dia selalu menjaga hubungan baik dengan semua penghuni hutan.